I hunte a kipan to hi pan in ah, a masa in Pasian ah kal khat tawntung i sep i bawlnate ah Topa in thupha pia in ah, tuni Sabbath ni siangtho te neu pen pan a lian pen tawh Topa in dawn kim sam in, Topa tawh lungdam thu ko masa hang. I vekpi in ah lungsim kiamna nei masa ni. I hunte kipan hi in ah, patna la ding na teelsak un la, patna thu ngetsak ding in ah Pa Piang in thu ngetsak in, Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Amos a lian 4 a neu 12. Tua ahih ciangin Israel mite aw, hih bangin note tungah kong bawl ding hi. Hih bangin hong hi ding ka hih manin Pasian thukhenna a thuak dingin kiging un. I Lai Siangtho simna tungtawn Topa in thupha piaksak ta hen. Lai i muh leh vekpi in ah i din lamin sa ni. La nambat 154, Jesu ka lungsungah kong deih, C key. Jesu ka lungsim in ka deih, hong hehpihna nakpi in ka gen. Hong hehpihna in a hong la, amah kengta in pha sem ta, lungsim pha bel hong khualsuk in, tua khang khuapi ka zuihna ding, ka lungsim sung hong tangsak in, tua khuapi nuam kei a ding hi. Leitung itna sungah lian pen, kitel thei lo itna tawh, kong into lametnapi tawh, na mai muh ciang lamdang ka sa. Na mai muh ciang lamdang ka sa. Lungsim pha bel hong khualsuk in, tua khang khuapi ka muhna ding, ka lungsim sung hong tangsak in, tua khuapi nuam kei a ding hi. Vantung gam sung nopna ding hi. Vantung gam sung nopna ding hi. Pakte hoihna mu mah ta leng, hoihna mu ding. Kep kong len vanmi aw sangin, vanmi aw sangin, nong itna hi ka lunggulh pen. Nong itna hi ka lunggulh pen. Lungsim pha bel hong khualsuk in, tua khang khuapi ka muhna ding, Vantung a sang pen na om kote hong it Pa Pasian, Topa nangman hong itnate kicingin kalkhat sung tawntung sih theih man theih lauhuaina dipkuat patauh kawmkalah Topa nangman na tate nong cing nong kem a, tu-in a hi thei zah na mainuai kong kun uh hi. Topa, nangmah biakpiak dingin kilawm lohna a omte ka lungsimte nangman paihkhiatsak inla, lungsim siangtho tawh nangmah hong biangpai thei dingin nangman hong huh ta in. Ka hun sungteng Topa nangman hong gualzawhpih dinga, a kisa ding le a kigen ding thu le late in kote a dingin ah, nuntakna, ka nuntakna a kiphungvuhna suah theih nading Topa nangman na Kha Siangtho na ompih ding utin Topa Jesu min suang ka hunte kong ap hi Topa Pasian aw. Hun a amnak neisak ahi Pa Piang tawh lungdam mahmah. Tun Pasian min phatna nei nuam ahi zong teci panna hun thunget pulakna tawh maw a thumin a vekin a hong to hi pah ni. Na kiging zel vo le guai, ken hong pan ning in ah, lamdang Topa hoihna tuni in ah, Topa na khuallian, Sia Bawl hong puak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In tua khit teh i thu pulakna pen i kipat sawt lo hi phial mah taleh Topa hoihna hangin ah i nasepnate a banbanin a kulna munah semto ziahziah thei ih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In tu tunga a nanung pen tua Delhi a i Panang i GC i siatvatna pen 200 i khak leh a sum bomin 12033 tung ngin tua Monday Tuesday nin khak khin hang ei. Na sia lungdam ei guai. Tanglai lawkkite phuisam siam mahmah bang kei a neu pan a lian pen khepimuk pan luzang sip dong awn na nei lo zosa dongin ah hong phuisam hong samto dekdek kei ei. I khanglui papite bel phuisam siam mahmah ei. Thupha ngah tak mahmah ei. In i nasepna tua bangin ah, a nanung i gualzawhna maw hong pulak pak ing ei. In he tua teng ci pak ning ei. In a dang a om lai teng a kul bangin ah pulak to zel ni. Tu kha a nunung peuhpeuh hi ta ding mawte. In tu kal sung, mai kal sung bang khit teh hiah sang kikhakkhak ta in, laivuan laitak hi in i sang naupang ta ding zong thungetna mangngilh kei ni. I sang naupangte a laivuannate hoih taka ahi theih nading uh i pawl sang, kumpi sang, kumpi sangte zong a manman ta uh hi. Monday ni kah dingin a nunung penpen khawng hi pian. Ina tua lo pawl sangte zong tua hong pai ding kal sung lian bang IA school ah laivuan ding uh in tua khit teh a man ding uh hi. A hang a tan kuate pawl bang bel i hon khat tuni tak bang pawlkhat hong ciah thei ding danin za hangin i sang naupangte a ding thu ngetsak ni. Tua ciang Pasian thupha hong pia in i Kawlgam zong kihong in ah tuni tak i hun zang ding pa pen a thei nai lo a mucil teng khutlam sin aw le. Meise tak mahmah maw, dente i ama hun zat ma in ah chairman un a hun kei hong pia kik in cin tua ciang tua takah ama thuzakna khat nei ni. In Sia Bawl a hin aman hong pai thei nuam mahmah hampha hi hang. Zing ciangin ah Sia Neng Khan Suan, Sia Suan Khek in device hong zang kik ding, tua zong lungdam mahmah hang, tua zong lengla i hamphatna maw, i Kawlgam hong kihong ta in ah i thupha hi. Amau a dingte a beisa nungkal sawn in hong sia kang lo hong om thei mate. In tuate a ding hong thungetna a za a vak suk a vak ta unau ah a zi a tate nusia hong pai uh ahih manin, a pawlpi nusia hong pai uh ahih manin, amau Pasian nasem, amau a ding hong thungetsakna phawk ni, tua zong mangngilh kei ni. Tuate i pawlpi sung khantoh nading zong ngen ni. Tu Pasian hong gelhsakna tawh ei Indiana pawl, Indiana Zomi Indiana pawlpi Adventist pan Sabbath School pongman a khah ding nungkal ah i hanciamna conference te nong makaih le conference te hong apina tawh Southside Church te in ah, Church Board ah hong pass uh in ah, weekend tawh nung Sabbath va khum kai uh a, in sa lesson nih khum khat a khum. Tun zing ciang a ding zong huih le ka om khin ma. In tuni a pai leuleu in nih khum leuleu ding ka cih leh, a kim lai zangah internet hong hat lo in ah, i kei bang thangah zen a ka gen leh lawmpan a khut hong hi cih hiau mawk in ah, a lai om nawn lo. Tawng kei dan a ve, kei tua thei lo in awng lualua kei. In tuate khawng zong huih laka thuman thutak a khah khe nuam hi hang. In Zomite i ei a pawl cinnate a bel phamawh lo maw? A hang a pawl cin lohna khat guak nih guak omna i hia Norway bangah huaite in ah hong gen ahi ve, ko innkuan bek hi in ah, nang thugen ka hong uh hi in, tua khit takteh thu ka ngen uh in ka man uh cih khawng maw? Tua bang pian, Tulsa le Guymon te, Michigan te sim loh. Hia Denver khawngah, Iowa khawngah khat le nih guak bek a omnate ah nuamtuam na sa uh ahih manin le thuman a thutak a kan nuamte na muh theih dingin, i khahkhiat sawm ahih teh a kipanpan hi in, tuni a zong i ka kipat ding uh a weekend tawh hoih taka thu ngen kei sam in, a hang a lai hong hat lo in ah khawl ci pung in, tua i online vai ding khawng zong thunget hat teng in nupite khawng in thungetna hong na phawk lecin i pawlpi sung pana thuman huih laka khah khe dingin i phone tawh mawtaw sungah a lupna khan uh ah a koikoi ah et theih dinga Pasian in hong vaihawmsak ahih teh tua zong i maban i zop nading, i zop zawh nading ci ni maw? Thungetna tua phawk hong pulak hi ning. Tua ciang, zing ciang nung Sabbath keimah ginat lohna a hang zong hi kha ding e. In kei nangawn in mangngilh, Sia Sem in zong cik nia le committee tu ding ci, tuni tak nai 6 le a langa tu ding a cih pen, aw, aw, ka cih pen mangngilh cip lawmlawm in zong piang lo mahmah tua khat. Aw, tua teng ci phot ni ei, thungetna i phawk ding maw? Topa'n cidamna hong pia mana lungdam ko nuam hi. Ina dam pen nuam, nung ni khat khawng ka nung ahi ka pum lang a nuam lo pen hong bei ciang cidamna manphatna thei e maw. In tua lo pen ka lup lian lo hang, ka tattat hang, ka om nuam het lo. Ina ngaihsunsun, aw, damna i cih a nuam hi maw kei cih khat phawk ing ina, Pasian hehpihna pen phat det ding hi maw kei cin ngaihsun ing. Tua ciang ina ei US te bang pha deuh bel nisima sihtan paite sang lauhuai lo zaw tuan lo hi mai sa ing. Bang cia tua phawk pha deuh ka hiam cia, ken bel hih khuasung te a bel pausiat a ci lo, i accident phial zong i kisisam dia cih bian lungsim ngaihsun nong e maw. In zan ni 31, US 31 ah zingsang nai 9 a pai phei, nai 9 khong sat tan 465 le 31 pai phei in Southport Thomson tun, Thomson a pai, a pial tohna lian ah mawtaw nih Thomson le Epla ah mawtaw taih khat a nih, a pa mah kimu phei e maw, taih khat a nih kitaih lian, a hun zong kibat tuak, a mi puaih a ciah pai phei in ah, ka ciah ciang leuleu a nai 3 sawt in ka ciah ciang leuleu la tua Thomson ah khat mah tua lai mun ah na ki accident leuleu. Ngaihsun in a speed limit ci leng la hih a mam lai maw, ka speed limit pen 45 khawng ahih ciang 50 lawn lo maw, belek ok leng zong a kim lap man ci ni 80 Kimkimte bel i theihsa dan hi inah, zang lua i teh i hih zong hi kei inah, ngaihsun inah, aw, Pasian hong kem hi mawk ve cih phawk sansan pan ing. Ko bang Amazon kuan pawl bang bel 465 ah 80 cih dan a kileng velvel den ahih ciang tua bel kitaih leng, sih ding pen 190 hi zaw pian ahih ciang cih dan hi inah Pasian hong kem in cih dan hi in ka khuapihte uh bang zan nasem kitaih cih khawng tu kal sung mahmah phitpiat za kaih ciang ngaihsun inah Topa hoihna, Topa in i vaksuk i vaktohna hong cingkem hi kei leh a kisi ding hi mawk ei cih phawk sansan thei pan ing ei. Lungdam ei. Kei zong nisimin Topa tungah lungdam koh ding pen bei thei lo hi cih pulak nuam ing. Ai nasepnate dena evuai mung gen mah bang kei zong nungkal nipi ni kikhop khitte hia ka ute i inn lopna pai in ka ciah lam uh 31 gei-ah, thupi lo tawh kibang napi in palik in hong sitgawp kha lai zang e maw. In a mei nana pei kha lo in ka khuk in sukhai tam thei lo. Ka hawl phei pen a tang dana ko mu lel in ko lampi mu mahmah in ka pai kiukiu bawl e nung pana. Damdang palik in hong zuizui in a pongman a hong pai hi lente ka ci a le a dente hong kusak veuvau in a mei hong tangsak zaizai a bang. Hi dia cin kisuang het kha ngei ci pong in tua ciang a hang la kisuan lo hang la a man hong cih ding khat a om na hi gige na ci dan Southport le 31 dong tiang khawlsak geigai. Zu na ne hiam, no koi pan a hong pai na hiam ci. Burma pan ka ci le koi pan, koi teng pan a hong pai khia hong ci ciang a, a address tong gen thei mel lo khat a hi om mialmual kha in tua ciang a, zu na ne, zu ne dan khong a drug test khong sit hong mutsak maw. In bangmah ci lo in a pai thei bilbel cih ding hi. In ahi zong in a ka ngaihsutte Pasian thupha hi ka sak dan hi a, ka khuapihpa Mungpi bang, hi Khangapa bang a mei a pei, a mei a tansak loh man a a kiman veve hin maw. A gap zah ding mah a gam veve hin ko hong suahtaksak zong Pasian in hong huh mahmah hi ci ding hi maw. Lungdam mahmah ing. Tua khit ciang tua bek lo den mahmah zong hi leuleu na. Mei pen eng lai napi in taklam ah kuih ding hi na. Ka khuadak ah mawtaw om lo hin hong hat phei vengvang khat in ka nung pan horn hong tum zeza in a nop pha kei na. A taktakin a thal tangam mateng ka pai ding pen kei zong hong nawh a tai kha in a cih dan. Pasian hong kepna vive hi na. Topa tungah lungdam koh ding pen bei thei lo hi cih khat le in tukal sung kan i nuntaknate ka ngaihsutsut ciangin ah, Khristian mah hing kici sam, thu zong ngen zel sam, Lai Siangtho zong sim zeuhzeuh sam, Pasian tawh i kinai theih nading ei hih theih ciang zong kihih neknek ci ni, um zong kisa. Ahi zongin ah ka ngaihsutsut teh, ka nuntakna ka kingaihsut phatphat ciangin ah kei Khristian ka hih, a Khristian lote tawh bangci kilamdang cih ka teh kakkak ciangin ah Khristian lote in ah ahih leh bang ciam cih leh amau a itte it kik thei, amau a it lote it lo lel pongman. Ei i hih leh Khristian kici in ah ei hong it lote it theihna nei nai lo kisa kai ve. Aina tua pen ei Khristian i kicih a khiatna omsa lo in ah ka nuntakna, na galte na it in a cihte khawng, ei hong it lote ei bangmah hong cih lo, ahih kei leh hong mudah phialte nangawn it theihna lungsim pen kisam mahmah i ngei cih khat phawk thak ka hih manin ah, itna ka neih theih nading kei le ka innkuanpihte a dingin tua lungdam kohna le thungetna ah nong phawksak ding tua ngen nuam ing. Lungdam. lo maw? Thunget pulakna a om nawn kei leh tua teng hiah i siapan maw? Hun zang ding i siapan ah thungetsak in ah i vekpi in ah khukdin ni. In a tawpna kote hong thumna tawh hun mansak ni. Itna le vangliatna tawh kidim vantung om kote biak Topa Pasian, nangmah in na tate cidamnate nong pia in, nipi kal khat sung nangmah in nong piak nasep dingte i sep khit teh, danin thupha na piaksa na tawlnga ni, na siangthosak ni, Sabbath ni, siangthona le thupha sahnate ngah theih dinga nangma min tawh hia lai munah biakpiaknate nei khawm thei i hih manin i lungdam hi. Pa aw, na min thang tawntung ta hen. Tuni takin ah na tate hun khatin nangmah i thupha piakna, nong kepna, nong cingnate hangah lungdamnate le a kitangsam thungetna ah i deihte hong pulak khin uh hi. Pa aw, hehpihna tawh i lungdamnate a namtui in nong sangsak unla, bek tham loin a kitangsap i thunget nadinga i helhnop i hong gente zong a kisap mah bangin Pa aw, i vekpi tungah hong tungsak in. Diakdiakin cidamnate mah kisam pen ahi. Tua ahih manin nisim i nuntakna ah khalam cidamna i kisap mah bangin pumpi lam cidamnate zong nei-in, nangmah min phat a, nipi simah nangmah min a phat thei leh, tua bek tham loin nisima nangmah a ding i hih theih zah a na a sem thei, nangmah a ki-ap den na tate i hi ciat theih nadingin, hih Indiana a om Zomi Innkuan pawlpi mite tungah thupha hong pia in. A neu pen pan a lian pen ciang dong nangmah in na na cing na na kem inla, amaute innkuan kuan ciatah zong kei na salah pen pai thei lo hi. Ahi hang Pau innkuan kimi a kisap cidamna ahi zong, innkuan nopna ahi zong, lungsim nopnate zong, khamuannate ahi zong, cidamna le kha lamah khantohnate na na pia ciat in. Pa aw, hih pawlpi pen a om naupangte, a khangnote, nu le pa, pawlpi makaite zong kha lamah hong khangto semsem in, khat le khat hong itin, i itteknate mi kiangah pulak zo-in, hih pawlpi ah pen mi a hong tam semsem theih nadingin na Kha Siangtho in hong ompih in. A pawlpi makai ahi Pastor pa tung mahmah ah zong thupha na na pia inla, amau zong hih pawlpi a kepdan, a cingdante, pilna siamnate na na pia in. Bek tham loin pawlpi upate, pawlpi a panmun a tuamtuam a lente, pawlpi memberte khempeuh tungah zong thupha na na pia in. Hih leitung pen bei hanhan ta hi. Pa aw, haksatna tuamtuamte, accident-te nidang sangin tam mahmah ta hi. Tua ahih manin nisim i nuntaknate nangmah ah kiangah ap den a, Topa Jesu tatsate la dingah hong pai hun ciang a dawn dingin a kiging tek na tate i hih ciat theih nadingin na Kha Siangtho tawh hong ompih a thupha nong piak ding utin mawhna sung pan hong tan na Tapa Topa Jesu min tawh thu kong ngen hi, i biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Topa thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. Amen. Ei tangah huam thungetna hong neisak ahi siapa tua lungdam mahmah hang. Tun siapa na mate hih siapa a theih loh tamzaw i cianga tua meisiatna nei suak ni. Mai le, sia Paul a hiang ding diau le, hehpihna tawh. Sia Paul a pen ei teng lakah geh theih pen hi kha ding. I khutlap a mu nai lo tam hi teh, ken ka gen theih ding teng ka gen ma-in ah amah dong ni-in, amah gensak ni-in, tua hi leh kitel ding maw. Sia, tu laitak na zi na tate koi ah om? Tu laitak ka zi ka tate pen Yangon ah om hi. Ka tanu a nihna pen maw, tun Myaungmya ah, summer. Ta, numei, ta bangzah nei, numei bangzah nei? Tapa khat. Oh, numei thum pa, tapa khat maw. A gol pen Myaungmya maw. A gol pen Myaungmya pan BA man lian. Maw, tun March kha May, a tua a nihna pen kum lina sin ding. Oh. Fourth year. A neu pen? A neu pen tan 10 kah dingin, tua khit teh ka tapa neihsun pen plus 1 kah ding. Oh, lungdam e. Tua leh tu laitak lian na nasep na tavuan pen pawl sungah bang ai ta? Kei tua Philippines ah sang ka ciah maw. Ka ciah zawh pan kipan Pi Rawta pen kum 7 khong om kai ve. Pi Rawta kum 7 khit teh tua lai pawlpi kem le sang sei sep tua panin i cing lo pipi pen le Yangon lamah publishing lamah maw. Nung lamah tua Sia Khai Pui sep zel ci mai leng maw. Publishing director. Publishing director. Kum khat phata. Tua Yangon ah om pen maw. Tua leh mission sungah na nasep kum man a phata ding tun? Kei kum 20 pan sem me, 1990 June kha pan maw. Tua ciangah tun kei kum 48 pha panin kum 27, kum 28 bang phata ve mission a ka sep pen. Oh, lungdam mahmah ei. Tua leh pilna lam e, bang ciang sin na hiam cih maw. Tua zong Myaungmya pan pen BA, tua biakna lam tawh religious tawh manin 1985 pan Myaungmya tan 10 sang kah ci leng maw. Tua hun lai Sing unau zong tan 10 sang om nai lo. Tua khit teh 90 kum ah pen manin MTC tawh, tua 90 kum pan a Tahan ah sang sia sem. Ahih hang tua 91 panin BA a hong offer tak teh BA zong kah suakin 96 ciang, Sia Khualte tawh theih ciatciat ah Sia Kheli Pi Liante khong maw. Amaute tawh BA pen man khawng kai ve 96 ah. Sia, tua hun lai Sia Do Za Thang zong pa maw. Tua teng tawh maw. BA. Tua khit teh kah toto in BA bek tawh pen tua Ellen G. White writing te i sim tak teh i sim mawk hi in a khiatna pen i thei taktak lo hi ei maw, Myaungmya BA bek tawh. Tua ciangah gamdang ah sang khong kah nuam e, cia Pasian kiang ka nget nget. Tua zawh i thungetna pen Pasian hong sang ci leng. Tu Khampat lamah kum 8 ka va om khit, 2005 ah Philippines ah bulpi lamten sang hong kahsak e. Philippines ah maw, 2005 panin 2008 ciang dong innkuan tawh Philippines ah pen sang va kah in. En pen le biakna lamah i kah nuam kai ve theology lam maw, ahih hang nang pen a tawntungin sang siam ah na sep ding hi cih ciang education hong laksak. Tua ciangah BA, MA education tawh maw. Philippines pan, IS pan pen man hi. Tua leh hih takah i US ah nong tun bang ni lian a nong tung? Ko pen Pastor Kang Lo pen ko sangin nipi kal khat hong pai masa hi ve maw. Amah tua khit teh May kha ni 4 ni ah Yangon pan hong pai in, tua khit teh May kha ni 4 ni ah mah New York hong tung e. Hih Sia Suan Khek te le i lawm ka yin nihte tawh maw. Sia Suan Khek te nupa tawh. A khiteh New York a ACS tin dan cin Adventist Community Service. Tua i sin kawmin hong pai hi e. Tua hi leh hih tak pan na Khazih sin ding pen koi teng khawng na gelsa a om na? Om mah e. Le nong gen thei dia? Tun New York pan hiah Buffalo lamah maw. Tua panin Battle Creek ah, Grand Rapids ah, tua pan tun Indiana ah. A khitteh zing nitak khawng ciang a lemah le Kentucky ah pai sawm e. Tua khitteh Kentucky panin Tulsa ah, tua khitteh Guymon ah, tua khitteh Atlanta maw, Georgia Atlanta, tua panin Florida khawng, Tennessee le khawng ah, tua khitteh North Carolina pan Maryland ah, tua panin New York ah maw. Tua nan mun a tuamtuam pen vak sawm mah hi e, i hun pen tom mahmah in. Vak zo ta ngam maw. Bangtan vei ngah hiah visa? Kha bangzah ngah? Visa lian pen kha 6 ngah e. Kha 6 pen om thei ai hang. I pawlpi a hong piak theih pen i khasum phiat lo a ci mai leng maw. A hong piak pen kha 1 le a lang khawng pek ai ciang a kha 1 le a lang mah. Sikan zui takin ci mai leng maw. June kha ni 18 nitak ciang New York loh theih lo a ka tun kik kul ding ai maw. Tua dan. Na theih nop om la na guai? Cing maw? Cing. Lungdam ei, i Sia Bawla pen ken zong ka theih mahmah, a hanciam mahmah, i nasep kituak lian le kilawm 90 kum a lut nai na. Hi mah. Kilawm kei sawm. Siapa pen sang kah kah kah, sipai sa kah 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 se lai ciang a. Neu lai pan kipan amah sang kah kawmin gospel i hong paipih zel maw. Tidim lam Tonzang cih khawng paipih zel ai hang. Tua panin sang kah zel ciang 90 kum ah mah lut. 90 kum khawng mah hi inteh ka sep. Ina lungdam mahmah hang, Sia Bawla hong pai thei ahih manin nuam mahmah hang ina. En hiah Indianapolis a Zomite in zong hong ngai mahmah in kilungdam mahmah hi. Tua manin ah pawlpi min tawh i sun a nung tun nuam ung. Maw, na vak nading tam mah lai ciangin ah Elijah sun an danin Topan thupha hong piaksak hen la, khatvei nek pen ni 30 khawng lam pai thei dingin, mate. Elijah in khatvei nek pen ni 30 sung lam pai thei mawk in, Pasian in zong hih i sun an, Zomi Indianapolis te i sun an pen thupha hong piaksak hen la, nang le na innkuanpihte a ding thupha hong hisak hen aw le, lungdam e. Nuam mahmah hang e le. Siate tung pan kimeisena kiciantan zaw thei man lungdam hang. Tun sumpi donna lam paisak ni na. Mungpi in sumpi hong donsak in ah, Waimung in sumpi hong apsak leh. Mungpi. Sumpi ap ni. Itna le hehpihna tawh kidim vanglian Topa Pasian, nangmah in kote nuntakna hong cingkem bek tham loin nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding nong sik banah nangmah biak nading zong hong sikin, tu-in ka phalzah ciat uh nangma min adingin kong khenkhiat uh hih sumpite in nangmah i theihpih hi-in, nangmah in a piakhia mimal tungtawn ah zong thupha hong piaksak a, nangmah biakpiakna nong sansak ding le a kizatna kizekna munah zong nangma awina le nangma deihna bangin ah a kizat theih nadingin Topa nangmah in hong makaihsak, hong zeksak lai in ci-in, hih sumpi nangma khut siangtho sungah kong ap hi Topa vanglian Pasian. Amen. Sumpi hong dawnsak hi ta leh hong apsakte tawh lungdam mahmah. Tun i ngaklah mahmah hi, hunpi a samto hi pah ni. Hello, hello. Mahmah. Le tuni Sabbath dawn nitak hun nuam mahmah Pasian hong zangsakin, kei a salah a cing lo penpen, Indiana a om Zomi Adventist innkuante tawh Pasian thute tam tawh kisai ankuang umkhawm thei dinga Pasian in hon hoih hun phate hong piak ahih manin i biak Pasian min a tawntungin thang ta hen. Amen. Le dena meihsetna zong hong neihsak mai leng, meihsetna bek hi lo maw, interview dan kong neihsak ahi siapa tungah zong lungdam mahmah hi maw. Tua dan hi leng pen le en zong bangteng bangteng cih dan khawng i gen ding zong i theih deuh in, mahmah e. Ne, USA pai i cih pen baih lo mahmah hi. Bang hang cih leh no na theih zel mah bangin hong pai dingin pen le a teng 20 val khawng sum tawi a hong pai kul ai hang, i hong pai nopna zong le i tintan pen le taktak ci leng themcik bek mah ai ve. Le hia lam a om i Zomite mah hong mu nuamin, tua khit teh i Kawlgam khawngah en takteh USA ah hong ciah kik hi i cih pen le, USA pana i ciahpih a tam hang tam lo hang mi pen le a hong en niam, en niam lo ci mai leng maw, hong en sang to veve hi cianga tua teng tawh mah USA pen i pai nuam hi. Ai hang ko a Lusei lam mah pen le ci mai leng hi Indiana ah pawlkhat omin, Maryland ah pawlkhat omin cih bek hi in. Kei bang hi a Zopau khawng Pasian hong piak ci mai leng pilawta khawng a om kei zenzen leng Zopau pen ka siam lo ding hi mai in maw. Tua ciangah pai thei lo ding, bangmah thu i gen siam lo pipi hong pai ding lah maizum huai si maw. Tua bang bek hi leng pen le hi Maryland le Indiana khawng bekah i lansei pen a lang nangawn zong i muh loh ding tichia sa hi ve. Tichia sa. Tua cianga Pasian in bang ahia Philippine panin ciah takte pilawta Zomi khua a hong omsakin tua panin i Zopaute pen hong theihsakin tua pana dan bangah Zomi innkuan omna ah i pei kawikawi takteh i lansei te khawng hong ci kik thei in. Tua dan hi tun zong Yangon ah publishing lam i sep takteh ci mai leng, a mawkna tawh zong hong pai nuam lo ci mai leng maw, pawlpi a te a ding bangteng phattuamna om ding hiam cih ngaihsutin, laibu hon khat hong pua e. A van pen git mahmah, over, bang ahia, overweight nangawn ah zong hong pua in, ang tua zong Battle Creek ah le Grand Rapids ten le pawlkhat hong laksak in tun hia zong pawlkhat hong pua e hia maw. Hi Preparation for the Final Crisis, ni tawp ni a ding kiginkholhna le Church Manual khawng sim nuam te om le Church Manual le hi Pastor Kham Khen Pau i a puah kik ci mai leng maw, kidona lianpi hi teng pen le hong pua hi. Tua cianga hite zong i a lunggulhna om a le sum nong puak kei le zong tuni a la pah unla, tua kei teh Pastor kiangah na na pia unla, kei zing nitak Kentucky ka pai mah in Pastor kiangah mah sum pen ka hong la kik leh ding maw. Bang ding bu khat teh. Hih no a ding zong a tam luat ding lah lau veve ai hang, kei zong le i lanseite zong sam veve hi ciangah maw. Church manual pen 15 khawng hi lem a tam luat a ngam cia ai hang, 15 khawng hi le hih pen bu khatah 20 khawng bang hi in, kidona pen tawmsah deuh hi ciangah 30 khawng bang hi leng a na luat a ngam cia ka ngaihsun ahi ve. Ai hang a sungah om i bang ahi a, sum tawh i lei pen tawm mah e maw. Tam a bangin ahi hang hih US kawngah laibu man pen tawm thei mahmah ci kawng ka zak takteh, a vekpi a deihte om leh zong khiam pen khiam theih dan ding khawng om tang a maw ci khawng pen ka ngaihsun. Ai hang a sungah thu omte pen hoih lua ahi manin maw, hoih lua ahi ciangah a nei nai lote na om nak ah le na la le un cin hong deihsak mahmah hi ei. Zopau vive hi ei. Zopau vive. Church manual. Pawlpi sunga elder te sep ding, deacon te sep ding, committee tut dan ding, a vekpi a om in hih pen member te nong neih sawm ni tua khat maw. Hoih mahmah in, tun hiah siapa in 15 ci in, bangmah hi ta 15 cih pen, a tampi tawh kibat hang maw, hih lei leng bei ngei lo ding in, tua pen kikhial lo ding. Inn khat a khat a tel lo a nei dingin na ngaihsun leu cin, siapa i huhna zong hi ding maw? Hi mah. Hi, hi siam no maw le. Tukha chan ta lan nyo. Tukha chan ta lan cih khawng. Hih pen Khristu nungzuatna maw? Khristu kiang zuatna. Step to Christ. Step to Christ. Hih zong nei hamtang sawm maw, hih takah, A sungah CD zong om. Ha? A sungah CD, tua, Pastor Sawm Sang i amah kam tawh a gensa maw. Tua khat CD zong om. Sum dang i zat sang hi tia lei maw, kei bang laibu lei hang mahmah bil in, ka taten sim ding cih ngaihsutna tawh ka hang mahmah hi. Ka taten hong simsak ding mahmah hi. Tua khat church manual, tua khit teh, ya, buka pa ding, online maw, ya, tua lei ding maw. Tua khit teh, ya, ni dong ya ding cih in kholhna pen, Siang U Hopau naupa, Go Khan Suan hi a, Gin Khan Suan a hi khat tua, Myitkyina a om lai-a Chindwin guna a paina a Tapong ten, migilo ten a thah pa, Siang U Hopau naupa tei hi in, hih takah min bangmah a kigelh hang, a min kigelhte tei hi kei. In tua pen ken thei. Hih pen a print khia kei hi na. Amen. Publishing a om laitak Puna maw. Puna, kei bel mah ci dia. A bangmah hi lo a hang. Kei kudai in a laibu thoh khia. Hih pen a masa hi kei. Hih takah min tuamtuam a om hang, a hih kikte uh hi in teh tua khat i va piai thei ding maw? Amen. Tun kei zong ka thei pan a ve, a sung ka sim takteh maw, hoih lua, hoih lua i ciangah, hoih lua, hoih lua hi mai. Hih sungah, nasia lua Sunday law vai, hun nunung vai ding maw? Tua mana ni tawm ni a ding kigin khawmna cia Go Khan Suan hiam khat i Siang U Hopau naupa tei hi, a tei khia pen. Hih pen, hia KPG pen kua hiam thei khang bang mah hia hang. I Kawlgam ah zong na gen inla. Siang U Hopau naupa tei hi na. A publish pen Puna keima kudai a sang pana ka hi. Hoih lua hi zong na nei keu le inn khat in nei hamtang ning sawm ni. Tua khat a nei na lo peuhmah in maw. Tua teh, kidona lianpi hih pen Siang U Hopau tei hi. In Siang U Hopau tei hi in a nei zong tampi om ni in maw. In, a hiang Ti kipuah suksuk, kipuah suksuk in a tawpnate Sia Kham Khen president ahih sunga hong thohkhiat masak penpen tua hi. Tuan hih pen a kipuah kik hi. Bangmah hi ta leh hih takah a nei nai lo tengin lei uh a, pel lo a lei ding sawm ni. Bang hang hiam cih leh ei pau hi in maw, i ngah hak ding, ngah hak in ah ei kam hi in maw, sim limlim leu cin, hih sung bang sim leu cin, gentehna in ei pau ei teh pan ang lum le sawm leu cin, na lum le khit teh i siapa in lai sim khol kei maw tawh nong cih mel kithei lo i lai. Na sim kei leh ken ka ut ut gen leng hi mahmah in teh ci dingin, ahi hangin nang na sim lecin, pawlpi mite na sim lecin, numeng bangin na sim leh, tua khit takteh i siapa in tua pen a gen dan lai sim khol kei leh kilawm e na cih mel kithei lo. A taktak a member te, ei lai a Mizote hampha mahmah. Mizo lai nak tam, hiah misi suai lai a maw, Mizo lai nak tam sim thei leu cin, tuate na sim nak uh leh sia cialtak mah ei hi pen. Sia cialtak khol kei ei i cih ding om ahi ve. Tun ei Seven Day sungah sia tampi tak uh hi ven maw. Tuate lakah a cialtak lo sia zong om kha thei lo ding. Kei bang zong cialtak lo lo kha thei. Lai ka sim zawh nawn kei leh, ka sim sa teng kong gen leh tua thu khat hi bek ding a. Tuate sim sawm ding, neih sawm ni ei guai. Hihte i kei, bang cia, Khenvah Sing ci bang ni a hu. Ama, a hu maw. In hih takah i lei nop loh teng mun dang paisak ni ei, hih lai-ah a om teng khempeuh en lei masa ni aw. Tun mah hia Tulsa le Gaimuan ten zong ne a deih mah ding ai hang lampi pen sau luai ciangah git zong git veve e maw. Ai hang hia lai-ah na deih lo bangte om a lai ka puak pen ka puak veve mah ding hi in. Tak hite hi pen SCOP books kici in i pek 5 maw, dollar 5 ka ci ai ve. Ai hang, Spirit of Prophecy, Kawlpau tawh i neih sunsunte pen bang computer tawh hite khawng zong hong thei ding maw, PDF tawh ka bawlsa maw, PDF tawh hi in, Kawl font a pa kei leh zong na deih bangbang ah na sim thei ding. Kawlpau tawh Spirit of Prophecy pen bu 18 khawng maw om. Tua banah i Lusei pau zong a kimin om. Ai hang Lusei pau pen le na sim thei khol lo pen Lusei pau tawh a kimin om in tua banah tua Baptist pastor panah Seven Day a hong lut pa i video clip le hi RC te i a bishop in Sunday ni pen amaute i bawl mah ahih zia tua video clip maw, tuate nih zong i pa hi, i pen pek 5 ka ci hin maw. Deih le tua khit teh hi Khristu nungzuatna zong, Sia Sawm Sang zong tampi tak hong puk hi ne, bangzah tawh hiam maw a zuak pen thei loin, hi zong le 15 maw cih khawng an maw, tam zong hong pia zo tuan lo, hong pua zo tuan loin maw. Tua Atlanta lamah te zong a vaikhak om in. Tua dan a ai hang hia lai-ah na deih a om a leh zong tua danin kikhop khit teh maw. Nong nana RPO, nana RPO. Hang bang leh zong. Hi pen maw. Hoih. Ka sim tak teh. Kei bang, hi ka lu pen tua dan a hong om ai ve. A sungah thu omte pen khoh lua hi ciangah maw. Hi a thu makai hon pawlkhat ka hong sim pak ding aw. Hih laibu pen Mangmuhna 14 sungah vantungmi thumte tangkona thu a theisate adingin manpha deuh ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung beikuana Pasian in patau kohna thu a tangkosakna a mang mite in i mai mahmah ah haksatna bangte phukha ding i hi hiam cih thu kitel genna hih pha pen hi. Tua haksatnate panin na suahtak theih nadingin nakpi-in na sim in. Hih laibu sung teltakin na theih leh tuhun leitung beikuana thu lianpipi piang dingte a buai zelzul Pasian bia a kici pawl tampite maw, Pasian thuman pen dawi in helza va, a man pen nangawn a kitel thei nawn lo zah a suahnate, a hun a mun a piangnate na theihtel dinga gupna lampi manah hangtakin na thuak ngam ding hi. Bangzah in hoih hiam maw? A thumakai bekbek ah zong thupi lua hi mai. Tua khit teh laimai 136na a Sunday law pen a sawt lo hong tung ta ding. Tua USA pen a nasa penpen hi ding. Tua Sunday law hong tung ciang bang danin om ding. Ya, at pen deih lua kai ve. Sunday ni thupha puak ni a i zat ciangin SDA te sat niam nuam a khut kivik pen in a tawi savun keu khautep kilakhia lel ding hi. Tua bangah Sunday ni-in mite kiangah va hawh a, Lai Siangtho amau kiangah i va lemteh, eite nasep maidal dinga Sunday law a bawlte uh kimanna nei lo mawk ahih lam a mu ding uh hi. Testimony ah maw, kamsang tawh dan gen lamdang mahmah e. Ka it sanggamte aw, Sunday law hong kisawl gawp ciangin bangci om ding cih ah nong dotna kong dawng ding hi, ci-in a tuamtuam ah Sunday law pen ei in zong nasem lo lel ding, amaute biakinn ah va kikhawm ding, a kei zong i biakinn ah kikhawm dingin, a kei zong amaute kiangah Pasian thu va gen ding. Tua dan hi leh pen amaute in zong lamdang sa mahmah ding hi, ci-in ah maw. A nunung penpen ah leitung hun beina nai hanhan hi. Tu nangawn in a zekai lua hi ta hi. Hih laibu a at pen hih siapate puna a sangkah lai, kei in zang le khangno mahmah lai, neu lailai kai ve. Tua hun sangin tun pen bangzah in Topa Jesu hong pai ding hun pen nai ta hiam maw? Tu nangawn in a zekai lua hi ta hi. I sep peuhpeuh nawhsa in sem ni. Pasian in eimau pumpi mawhna pan kipuahsiangna hun hong piak pen sangin kipuah mengmeng ni. Amah ading a teci pan nading ama vangzangin tangko mengmeng ni. Leitungte in hih i thupuak a theih ding uh kisam hi. Eite in ama tangkona nasemte i hi hi. Leitung a hong tung ding thulianpite a pulak ding i hi hi. Tua tawh thu tawh pen a khak maw? Hih manin hih laibu pen innkuan kimah, innkuan kimah loh theih loh i neih ding, i sim ding hi. Hih church manual zong hia Grand Rapids ah Pa Thangte innkuan bang, hih pen thupi lua e, cia bu nih khawng laksak ahi ve. Ci dan maw, innkuan khatah zong bu nih. Le ka thugen ding zong i gen leng pen le tampi tak ahi hang i short to the point bek tawh ka gen dingin, tua mah in cidamna lam thu pawlkhat ka hong gen nuam hi maw? Bang hang cih leh US ka hong tun takteh na nasep dan pen pawlkhat zan ah a sem om. Gentehna hia, ka sungnu le ka sungpa hia i tangval Jonathan maw, hih pen Jonathan ahi, Thana kici in maw, amah zong a inn tawh kinai mahmah hi ve, hih na kikhopna pen maw. Hia lai ah a inn thak tawh zong kinai semsem lai maw, 2425 hi in. Hia lamah amah i a nu le a pate bang nitak nai 2 pan zan zingsang lam nai 1 ciang dong ahi ve sep maw. Ahi hang zingsang lam nai 1 inn a tun takteh khat leh lang nai 2 khawng a itmu pan, ahi hang nai 2 khawng a itmut pen nai 3, nai 4, nai 5, nai 6, nai 7, nai 8, nai 9, nai 10, zingciang nai 10 ciang dong a itmu ahi ve. Tua ka theih takteh aw hoih mah ei. Zan ah na a sep hang mihingte itmut ding hun pen a tawm pen nai 8 ding hi a cih pen nai 8 mah nai 10 khawng a hong tho pan ahi ciang a aw hihte pen i zan lam khawng a sep hang bang ahi a, bangmah a ci le sa ding pen i bang ahi a, a cidamna kiam tuan lo ding ciah mu phah maw. Ahi hang i bang naupangte bang zan khat ah nai 10 le nai 2 bang a itmut kul ahi ve. Tua pen nute in itmut i khamsak kei a leh naupangte pen cimawh mahmah in bangzah bangzah an a hoih khawng bang khawng i piak hang itmut a kham lo naupangte pen a hong khang takteh cimawh mahmah in tua khit teh sang a kahna zong mi toktok mi hihhih thu mang nawn lo maw. Tua dan om thei. Ka tapa Enoch, Pilota sang kah lai tan 8 ahi ve. Aw, tan 8 le tan 9, tan 8 khawngah a lawmten zingsang nai 5 khuavak ma deuh phalbi lai pen le khuavak hakin maw, PT ding Enoch cin hong sam ahi ve. Ahi hang zan a itmut pen nai 9 khawng a itmut pan bek ahi ciang a itmut pen nai 10 cing nai lo. Tan 8 a tangvalpa a itmut pen nai 10 cing, na itmut nai 10 a cing mateng nang na tho thei lo ding hi, a ci pah maw. Nai 5 na lawmten a hong sam un nai 5 le lang khawng a na tho nuam a leh nai 7 le a lang pan na itmu ding. Nai 7 le lang pan a na itmu nuam a leh nitak nai 4 le langah an na ne pan ding maw, an na ne ding, na an nek zawh nai 3 ah na ihmu thei dingin, tua dan na hih leh lo nguah na tho lo ding. A ihmut pen nai 10 a cing mateh a unau in ka thosak ngei lo. A ihmut pen phamawh lo hi i cih ding hi lo. Zansim zansim ah tan 8 tan 9 a kahte bang nai 10 sung a ihmut ding thupi maw. Hia pen le phone tawh TV tawh ihmut kham lo a i om takteh, i khuak kin pen tua dan ah, tua dan i om den a takteh i khuak pen pungman nawn lo. Sia semsem. Tua khit teh USA pen le i sa ne lo a om ding pen le haksa mahmah ahi ve maw, bang hang cih leh mehte mehgahte lah man tam si, singgah, sa lah man tawm si ci mai leng maw. Tua hi ciangah USA khawngah pen le vegetarian hih ding pen haksa hi. Ahi hang sa i nek takteh pen natna tuamtuam pen hong om ahi ve maw. Natna tuamtuam pen hong om hi. Sa i nek takteh natna zong tam. Ahi hang tua dan a natna i neih takteh Pasian in zong a zatui ding pete pen hong pe veve mah e. Tua teng lakah pen tun hunah Japan te a muh thak pen alu sial tui ahi ve maw. Alu sial tui. Alu sial tui a damsak theih natna pen gentehna hih i liang khawng a na mahmah cih khawng maw, hih i nungzang khawng a na mahmah cihte. Tua khit teh cancer natna, siavuante a let miau a dam thei nawn lote a damsakna alu sial tui maw. Tua khit teh alu sial tui pen den ciang ka hong keke. Alu tui, alu tui. A sial, a sial. Alu sial. Huan hi lo maw. Huan hi lo. Tua khit teh sikhum zunkhum maw, sikhum zunkhum, tuitu, lungtang natna, kal natna, hei numeite bang ahia, a zun tak kei innkuanpihnu bang zun, a zun khit teh na mahmah ciangah khitui luang dektakin om zia leh maw. Ahi hang tua pen ken zong siavuante OG kiang va pai leng, ahi mah i sum kep bangmah om lo va, a 10,000 20,000 mah bai ding ciangah bangbang e leh zong blender lah i neih si, alu lah Yangon ah pen a man phai ve. Ahi hang USA pen alu pen maw man tawm dan maw, a gol lah gol thei si maw. USA galute pen hoih mahmah hi. Yangon ah pen tawi khat ah 1,200, 300, khat vei 500 maw, manpha mahmah hi. Ahi hang tua pen amah nek dingin pen koih, meh ah zong huan ngam lo maw. Tua danin alu tui tua nitak a ihmut ding zong a lau mahmah ahi ve. Ahi hang tua a tui pen a dawn takteh nuam takin ihmu thei pah hi e. Khat vei bek a dawn zong thei pah maw. Tua dan. Tua ciangah i alu tui pen hoih mahmah hi maw. Alu pen blender tawh. Tua a bawl dan pen tawm kong hilh ding aw. Tua a hawng pen met lo ding maw, a hawng met lo ding. Ahi hang hoih takin sawp siang sitset ding. Ahi hang hih USA alute bang sawp nangawn zong kul lo bangin om ahi ve maw. Hih ka sungte hang, hi lo, Sia Ngaih Cinte, tua Grand Rapids hong lei pen siang sitset lo, ahi hang tawp zaw leh i sawp veve maw, sawp veve. Tua khit teh tua a na a satte, tua a vom khawng bang khawng mah leh tem tawh lakhia in, tua khit teh at nel in, tua khit teh blender tawh, blender tawh sungah koih, tui tawm hel ci mai leng maw, tui tawm hel in tua jiu i cih takteh minute 1 sungin a vekpi in a tui bangah om khin ahi ve. Tua pen yisit ah maw, yisit tawh, tua yisit pen bang ahia, tua saga bangah om, tua steel sikit, yisitte maw, tua sungah koih leng a tui pen a luhlun hong ke, a tungah zong tawmtawm in khut tawh hi zong, sikeu tawh zong hi leng a vekpi in tui pen bua. Kei pen leh hia lai-ah amau lah tam nei hi ciangah khat vei hih takteh pai ziauziau, pai ziauziau, kei pen pam maih sa mahmah e maw. Yangon ah pen tua danah khat vei i hih pen tui tawh diah kik, tua khit teh tui suk leuleu, tua a khatna le a nihna pen innkuanpihnu a nawh a dawn ding. Tua khit teh a thumna tawh tua a tui pen tui tawh diah in hih leuleu, tua pen a tuamin koih, tua khit teh pam maih lai hi ciangah a li veina hih leuleu, tua pen kei dawn ding. Cih danah maw. Ai tua zong lim veve lai mah e maw. Tua danin a khat veina le a nih veina pen innkuanpih nin dawn in, kei pen le a thum veina a li veina maw. A tua a thum veina a li veina ka dawn zong nidangah i omdan pen gitsia le i omdan pen nuam lo sia ka cih zong i bei veve mah e maw. Bei veve. Ni khatah khat vei. I an i gilkial hunah hih ding maw, i gilvah hun hi lo. Zingsang khawng i tho, tuihai nih khawng i dawn khit teh, ahih kei leh zong nitak i ihmut ma maw, i gilkial laitakah i hih ding. Ahih kei leh zong gentehna ah na i sem, na i sem zawh i ciah ah an i nek ma, i gilkial laitakah hih ding maw. Tua hi leh pen denah amah pen siavuante i a damsak zo nawn lo, cancer ci mai leng meima, ai ve cancer i cih pen maw, i pumpi a om natna khempeuh a ding hoih mahmah hi. A hang pawlkhat a teh lo om, pawlkhat a teh lo ten pen i dawn khit teh minute 2 minute 3 pan i gilpi ah hong thei ziau e maw, hong kithei ziau, tua a teh lo ten pen leh hih lo ding hi mai in. A hang i dawn zawh minute 1 minute 2 sungah i gilpi ah bangmah bangmah phamawh lo a ci mai leng i gilpi in a thuak thei a bangmah tua dan om lo hi leh pen alusial pen a vitamin lah hoih mahmah hi. I cholesterol a pai nadingin zong hoih mahmah maw, i thausia khawng i pai nadingin zong hoih mahmah hi. Pen Pasian i cidamna hong piak maw. Ciangah hih lai-ah alu man tawm mahmah i ciangah na sinsin o, na sinsin o maw. Gentehna ah tua numeite pen hih a phiusin cih khawng pen le om thei mah e, nupite lam deuhte maw. Tuamte tua tengah ding pen a hoih penpen pen tua lothang kang maw. Lothang kang pen pum tua zang li zang nga khawng pen deihtakin tua zatsan ngawina ah maw, ngawi dingin tua pen tuisa, tuisa ah diah dingin i hih theih zah tawh i ah tuisa maw, tua ah kidiah leng pen leh dam pah ai ve maw. Tua pen i numeite i a phiusin kicin maw, a ninkang, ninkang a omte maw. Tua pen numei tampi takten a om den mah hi e maw. Tua zong hoih mahmah hi le. Tua pen i pumpi cidamna lam, tun kha lam cidamna tawm en lai leng maw. Pum kha lam cidamna le denah chairman in hong sim khin in Pasian thukhenna a thuak dingin kiging un ci ei. Pen Israel mite hun lai pekah, Israel mite hun lai pekah Pasian in a gen hi. Tua pen nai semsem ta maw. Amos a lian 3 a neu 7 ah Topa Pasian in amah nasem kamsangte tungah amah geelna theisak masa lopi-in bangmah bangmah hi het lo ding hi ci ei. Seven Day te i hamphat zia, no, i sanggam pawlpi dangte in amau Lai Siangtho bek simin tua khit teh Lai Siangtho mah tawh i bang ahi a kimakai-in, ahi hang Lai Siangtho bek tawh kimakai takteh lampialin a tuamtuam, ngaihsutna a tuamtuam, upna a tuamtuam hong om ahi ve. Ahi hang ei Seven Day ten pen koi mun koi munah i om hang maw, hih i Kawlgamah nangawn zong cikha lam khawng a gamla penpen ah, a kei le zong leitungah koi mun koi mun i om hang i upna pen kibang maw, i omna kibang. Hih Sabbath School le hihte mah i upna kibang i om theihna hang pen bang ahi a, Pasian thu hilhkholhnate a sangte i hih manah hi maw, i hih manah hi. I hamphatna maw. Le Topa Jesu kiangah sawltakte hong pai-in, Topa aw, leitung a bei cil, a bei hun dawn hunah thupiangte pen bangteng hiam ci. Topa Jesu in pen a khuakin a ngaihsun zo lo ding cih thei hih mana Jerusalem a siat ding tawh, tua khit teh a hong pai nihveina a hong kumkik ding hun tawh kikawm ziau in Matthai 24 sungah pen a gen ahi ve. Tua Matthai 24 pen bang ahi a, the red flag maw, the red flags of the Bible. Lai Siangtho i a lan a ni maw ahi ve. Ahi hang tua tengah Topa Jesu a gente pen tun tung khin ta maw, leitungah zong siatna tuamtuam om. Lot, Sodom le Gomorrah hunah mite sangin nangawn zong tu hunah pen sia zawk ta maw, sia zawk ta. Siatna pen nasa mahmah hi. Tua ding pen hiah i thei hi maw. A kihawlkholhna, kamsangnu i kihawlkholhna bute i neih takteh i hampha mahmah. Ahi hang hihte bang i neih sunsunte pen sim kei leng, sim lopi-in Lai Siangtho bang ci a, ka mite in theihna a kitangsap ahih mana bang ahi a, siatna a thuak hi, gupkhiatna a ngah lo hi ci ve. Pilna, theihna i neih ding, Pasian in a sawl a kamsangnu tawh a kigente sim lo a i om takteh maw, tua teng hanga bangmah thei lo i om takteh, tua a i om hanga gupkhiatna ngah lo a i om leng, en pen bang ahi a, Pasian pen i kimawhsiat thei lo hi. Ahi hang hih ko a Lusei pau tawh pen le tampi tak kamsang nu laite i nei khin. Zo pau tawh pen tawm mahmah lai ahih manin Pi Dawta khawng om lai pan, aw, hih kei bang publishing director khawng bangin om leng, bang hang cih leh hih Zo pau tawh i neih kamsang nu laite pen tawm lo lai ahih ciangah maw, tha ngah lo ve. Aw, cin, ahi hang kidona lianpi lah a om cih pen i thei, ahi hang khuaneu lamah pen hong tung zo lo ahi ve. Tung zo lo ahi, tun zong i Yangon ka tun cih lah pen bu 300 khawng om. Tua teng pen Pa Ngaih Pau in a vekpi in Kawl lamah ciahpih in, a va zuak khit maw. Seventh Day hi lote kiangah zong zuak, Seventh Day te kiangah zong zuak. Ahi hang hih tawm pen, hih pen Yangon lamah a deihte om ah leh ka zuak dingin nusia un cin pawlkhat pen nusiasak e. Tua pen kei in hei ah hong pua maw. Yangon ah zong om nawn lo. Om nawn lo hi. Ahi hang hihte zong ahi thei leh PDF tawh bawl sawm mah e maw. Tun USA kong pai nop penpen ah hang pen tangpipu le kamsangte le Adventist hum pen Gaimon ah siate, pawlpi mite makaihna tawh Dr. Dal Lian kamphen sakin Adventist hum pen kua in kamphen? Aw, Dr. Dal Mang maw in kamphen. Ahi hang, ahi hang a samu pen Gaimonte ahi ve, bang hang cih leh amaute in sum pia hi ciangah maw a kamphen man. Tua pen ei Kawlgam ah hi nuam leng zong le khu cawng khu wet ci mai lengin hi leng zong le hih theih mai ahi hang tua lah hoih ka sa lo maw. Hoih sa lo ka hi ciangah tun Gaimonte kiangah Kawlgam ah bu 2000 3000 khawng bawl nuam kai ve. Law, tun law law se pen le, publishing director hi in i gen theih lai ci mai leng maw. Tua hi mana hih tuan, pupa le kamsangte pen hia lam khawngah a neih pen i theih khin. Ahi hang hia lam a bute pen Kawlgam ah hong tung leng kuamah in lei zo lo ding maw. Tua hi ciangah Yangon ah a man tawm thei thei in bawl leng pawlpi mite in lei zo ding cia bawl nuam ka hih mana tua pen tun Gaimon ah zong va pai dingin amaute kiangah bangzah in i a samu pen hong pia thei ding hiam maw cia ka va dong nuam e maw. Tua khit teh Kawlgam ah tamte tun zong Desire of Ages pen kua in a hia le kamphen thei lo ve, khat in pen le kamphen. Aw, zo nai lo maw. Tua zong a zawh. Sia Daniel Nangno maw? Daniel Nangno, Kawl ka pai takteh amau inn ah zong ka va hawh zel mah hin maw? Ahi hang thei lo kai ve, Gaimon ten pen i Sia Khen Go pen a cial hi maw, mai khat ah dollar 1 tawh cin, ahi hang taktak ci leng min a kamphen takteh mai khat ah pen amau a laimal tawh hin maw, mai khat bek ah zong dollar 4 dollar 5 mah, hih USA te a ka kamphensak dan. Ang Sia Khen Go in pen le hih lai hiam hih lo nawn lo hiam pen thei lo. Ang tua pen i manna ka le tun zong a hong sponsor nuam om e. Tua India gam ah Dr. Chan Sang a maw. Dr. Chan Sang hi a British lam pan ah i amau i a mel theihte tawh a hong hihsak nuamte om. Tua ahih manin ei zong hi leng tua danin, a hong sponsor dingte om lai-ah hih bang hih bang bute hi ci leng pen le nampi tak i nop tuam ding hi ciangah maw. Tua teng pen a tam thei thei ci mai leng, a tam thei thei Zopau tawh laibute neih thei leng ci pen tun kum 5 publishing lamah ka sep sungah ka ngimna a lian penpen hi ei maw. Lian penpen hi. Hih theih zawh nang bang hang ci leh hihte pen thupi luai ciangah maw. Le 2 Peter 1:19 ah pen tua ahih manin kamsangte, ya, tua ahih manin kamsangte gen thute a man taktak ahihna thu ka tel thei uh hi. Note lungsimah zingso hong suakin khua a hong vak matengin khuamial lakah meitang bangin hih thute ngaihsun le uh cin hoih mahmah ding hi, ci ei. Tua hi ciangah Jesus promised the gift of prophecy would be revived in the last day. Hun nunung takte hih thugen kholh theihna maw, silpiakna pen hong om kik ding hi a cih mah bangin Seven Day ten zong hong nei ta. Maw. Ya. SDA minus Spirit of Prophecy bang hong hi ding hia leh OPC maw. SDA pawlpi pana SCOP pen lakhia zenzen leng OPC bek hi ding hi. OPC pen bang ahia? Other Protestant Church. Pawlpi dangte tawh i kilamdanna pen om lo ding hi. Pawlpi dangte tawh i kilamdanna a hong omsak pen bang ahia? Hih Spirit of Prophecy te hi. Maw, kamsang nui laite, hih sungah zong kamsang nui lai bu vive hi pen le bu tampi tak gawmkhawm a atte hi maw. Kamsang nui lai bute i neih takteh pawlpi dangte tawh, pawlpi dangte tawh i kilamdang pan hi. Bangmah i lauh ding om lo, bangmah i lauh ding om lo. Thu a hong piang ding khempeuhte pen i theihsa. Ahi hang Pasian i citak ding bek kisam maw, bangmah i lauh ding om lo. Le Donald Trump President ahih ma deuhin, amau pen le pawlpi makaite in hih aana khawng pawlpi tungah nei kik leng ci a deihna luat hanga nasa mahmah in a gen hih tuak ahi ve maw. A gen hih tuak hi. A dihkah hia Iowa lamah maw. Yeah, I want pastors and ministers to be able and get up and speak on behalf of Christianity, ci ahi ve maw. Bang hang cih leh Christian na upna pen sia mahmah hi ciangah Donald Trump in pen tha hong pia mahmah ding tawh kibang e maw. Hi AG ten pen amau khut tungah lu ngatin thungetna khawng nei hi. Bek tham lo ve, amau zong Lai Siangtho tawi liangin ci mai leng, no, na lungkhiat loh dingin ka hih theih zen ka hanciam ding hi, ci-in gen ahi ve. Sunday law zong ka bawl mah ding hi, cih dan khawng zong kamciam ahi ve. Ahi taktak ding le ding lo pen le i thei tuan lo maw, amah i bang ahi a mesuaina a kamciam mah hi. Ahi hang nidangah President kuamah in hih Sunday law pen hong bawlsak mah ding hi, hong hihsak mah ding hi ci-a kamciam pen om pen om ngei lo ve maw. Tun pa in pen le tua danin bek tham lo nungah ni li ni New York hong tun takteh, tua ah New York a om i lawmpa Lamthang tawh maw, i hohawi mah, siapa lamdang ka sak mahmah pen maw ci ve. Hih tuni lianin hih Ronald Trump in sign khat thu hi ci, bang hiam cih leh tun pan kipan biakinn ah neingai tawh kisai, politic tawh kisai deih bangbangin genkhuin pia hi ci ahi ve. Neingai tawh kisai deih bangbangin biakinn ah, nidangah American a hong bang ahia, ding pan kipan tu ciang dong biakinn sungah neingai tawh kisai lo nguah, lo nguah tia hawk khuin om ngei lo. Maw, biakinn sungah neingai tawh kisai bangmah gen ding phal lo pastor te, pawlpi makaite zong, ahi tun pen biakinn sungah deih bangbangin neingai tawh kisai thute gen ding hi, gen thei ta hi ci ahi ve. Tua pan kipan zong bangci dan hong om ding hiam maw, i thei ding hi. Ya, Maranatha, hih zong le kamsang nui laibu morning devotion mah bangah a bawl hi-in thupi mahmah hi maw. Pasian thukhenna a tun ma-in nungzuite hunah pan kipan a tung ngei lo khalam khanlawhna man mi siangthote tungah Pasian a hong tungsak ding hi. Khalam khanlawhna pen Pasian a citak mahmah, Pasian a it taktak a tate tungah pen hong tung ding hi ci. Ahi hang tua a hong tung ma-in zong dawimangpa in a man lo khanlawhna zong hong tungsak veve ding hi ci. Tuna khanlawhna kici tua Facebook khawngah zong khat vei i mu mah ding ahi ve, a lamdan khawng maw. Kha Siangtho i a ompih lamdan tawh kibang hethet lo ahi ve maw. Tua hi suat khawngah lumlatin a omdante pen le i lamdang mahmah in dawimangpa mah i tha piak ahi tangah maw ci i ngaihsut theih tampi tak om maw. Testimony Volume 1 ah, tu hunin Pasian in a pawlpi a siangtho semsem theih nangin a sittel laitak hi. Kawlpau tawh pen saga a chah laitak hi ci ahi ve maw. Saga a chah laitak hi. Mi tampi in Pasian thukhenna a thuak zawh nanga kipuah ding lam ngaihsut loin hun nuam le guah nunung hong tun ding hun bek ngakin ka mu hi ci ahi ve. Aw, guah nunung a hong tun hun ciang eite pen kha lamah khanlawh dingin hih sangin nasa mahmah i sep ding cih bekbek ngaihsun in maw, i kipuah phat lam ding ngaihsut lo. Pastor Biak Chawn in zong tun pen maw, hehpihna kongkhak pen a kikhakkhak hi ta hi. Na kigin tek uh, pawlpi mite, Adventist mite aw, na kigin tek un ci ahi ve. Peter ah bang ci a hiam? Thukhenna pen Pasian mite kiang pana a kipan masa pen ding hi ci ahi ve. Pawlpi dangte a ding guah nunung ahih takteh Seven Day te a ding pen guah nunung, hi lo. Hehpihna kongkhak a kikhak takteh Seven Day te a ding pen hehpihna kongkhak a kikhakna sawt lo ta. Maw. Hehpihna kongkhak i cih pen Seven Day te a ding a kikhak masa penpen ding hi. Topa Jesu in vantung pana a zozo hi a cih ma pekin Seven Day te a ding pen hehpihna kongkhak a kikhak ding hi ta. Maw, tua hi ciangah Seven Day ten pen upna lamah i cihtak mahmah thupi hi. Amaute in a hih ngiat ding kipuahphatnate thupisak loin om hithiat uh ka mu hi, ci a ve maw. Amaute in leitung mite tawh bawlsiatna thuak ding uh hi. Sawtpi tak Pasian ta a kicite in zong, tua danin gupkhiatna ngah loin om ding hi. A tang mahmah aksi bang le i thupisak mahmah Pasian nasem pawlkhatte in amaute deihna zui-in khuamial-ah hong taisan ding hi, ci ahi ve. Pasian na i sep hangah ci mai leng maw. Pasian nungzui lo leitung sum le pai khawng i zui takteh maw, Pasian i citak zo lo a leitung na bek i zom takteh, ahih kei leh zong leitung ci le sa, nek le dawn khawng bekbek i ngaihsut takteh tua dan mah hong om ding hi maw. Kawlgam ah lamah zong, i sia pawlkhatte pen Pasian nasem khasum pen sang mah e maw. Khasum pen sang mah ahi hang a omdante pen Pasian nasem tawh kibang lo maw. Pasian nasem tawh kibang lo. Leitung na bekbek ah buai den. Tua teng bang poi mahmah ahi ve. Le hih thu pen nung deuh ah Singapore ah a hau mahmah billionaire ci mai leng maw, a inn a pate bang hau lua hi mai. Ang tua pa pen Topa Jesu hong pai ding a naih zia thute pen tangko in zi nangawn zong nei loin gam a tuamtuam a pai ahi ve. Tua pa pen Yangon ah hong pai in tindan hong pia e maw. Tua pa a genna at pen bangci at hiam cih leh, hih 1139 ah a om Saint Malachy a kici Irish i siampi ci mai leng maw, Irish pap in bangci gen hiam cih leh, tua amah i a hun pan kipan Pope pen 112 bek hong om ta ding hi, ci ahi ve maw. Tua pa in pen 1148 ah amah pen tua kum ah mah si ding, tua mun ah mah si ding, tua ni ah mah si ding ci-a a genkholh pen tua ni ah mah November kha maw, hia lai-ah. Aw. November kha ah All Soul Day a kicih mah ah tua i Clairvaux pintit gam ah maw, tua lai-ah mah a si hi. Tua pa in pen tua amah hun zawh a kipan Pope pen 112 bek hong om ding hi. Tua khit teh leitung pen bei ding hi, ci ahi ve maw. Le tua pa pen 1190 takteh a sih zawh kum 50 ah i Roman Catholic te, RC te amah pen i saint maw, mi siangtho hi ci-a a gen pan hi. Bang hang cih leh a thugen bangbang a hong om zel, hong piang zel ahih ciangah maw, amah zawh tua Pope pen a min pen tua, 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 tua dan hi ding hi. Amah in tua dan, tua dan, tua dan na a sem ding a cih dan bangin tua Pope pen hong om pah ahi ve maw. Pope a nihna zong tua dan mah in hong om pah. Tua danin Pope te i a om dan ding khawng a gen bangbang hong om, hong om in, hih tun 112 Pope, tu laitak Pope Francis i a om dan zong hih bangin a gen hi maw. The 1112 prophecy states, "In the final persecution of the Holy Roman Church, there will reign Petrus Romanus, who will feed his flock amid many tribulations, after which the seven hill city will be destroyed, and the dreadful judge will judge the people." The end. Hong ci siau maw. Hih Peter the Roman in a mite pen haksatna tuamtuam panin hong makai dingin, tua zawh ah mual sagih tungah om khuapi pen hong sia ding hi. Tua khit teh a lauhuai mahmah thukhenpa in leitung pen thu pen khen ding hi. Tua pa ah tua zawh a tawp hi, ci ziau maw. Tun Vatican, Rome pen mualtung sagih ah a om ahi ve. Rome khuapi pen maw, mualtung sagih tungah a om khuapi hi. Le Pope John Paul pen 110na hi maw. Tua ah a kituat tuat tuatna tua i Saint Malakhi i a genkholhna pana a kituat tuat takte Pope John Paul pen 110na hi. Pope John Paul pen April kha ni 2 a 2005 a si khin maw. Tua Pope John Paul a si khit lianah le German mi Benedict 16 pen Pope ah ding telin, German mi ah a kitel masak pen pen Pope ciangah lawp mahmah nuam mahmah hi. Ai hang a sawt loin maw, a sawt loin hi Pope Benedict 16 in pen 111na maw, 111na. Tua pan pen a cidamna hoih lo ahih cianga cin February kha 11, 2013 ah i a ya thu panah amah le amah a kiphiuh ci mai leng maw, a khawl hi. Tua a ya thu panah a khawl thu a gen a sawt loin hi a lai pen le, tua a zan lianah hih Vatican khuapi a om tua Peter maw, Peter biakinn a gol penpen tungah pen kekin deng hi ci maw, kekin deng hi. Lamdang mahmah hi maw. Tua Pope Benedict in a nasepna panah a khawl thu a gen zawh, a ci ngiah zawh a sawt loin tua kekin Saint Peter biakinn pen deng hi. Daniel a lian 8 a neu 23 ah tua kumpi gamte a bei ding hun a nai ciangin gilo lua mahmah ding uh ahih manin gim a kipia ding hi. Tua ciangin amau thu bek thu a sa, mawhna pawlpawl tawh a kidim zuauphuah hat kumpi khat a hong om ding hi, ci-in hi. Le Pope Francis le dena Daniel i a gen pen a kituak mahmah hi, a ci nuam mai ve hi. Pa pil dan maw, hang lah hang san si, Jesuit maw, a neu tung pan kipan RC te a ding na a sem ngiat ngiat, RC te a dingah a ki-ap ngiat ngiat pa maw. Sih ma dong RC te a ding sep ding hi cih dan khawngah tui tauh maw. A ki-ap ngiat pa tun Pope ah hong om hi. 112na hi ta hi. Le tua pen Saint Malakhi gen dan ahi ve. Ahi tua ah, hih Pope khit teh pen leitung, Topa Jesu pen hong pai tektek ding cin pen le ken pen le genkhuan nei tuan lo ve maw. Ahi hang amau le amau ten tua dan a genin tua a gen pa i om dante zong man ahi ciangah hih Pope Francis bang a hunah pen ci mai le a zawh takte Topa Jesu bang hong pai kei leng bangci dan om zel ding hiam? Tua pa pen amau ten zong saint a siangtho mahmah ngaihsun pa pen bang dan om ding hiam maw? Theih pen i thei lo ahi hang leitung bei hun pen nai mahmah ta hi. Jeremiah lian 29 neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding hi. I lungsim khempeuh tawh i zon ding pen Pasian in a deih mahmah hi. A deih mahmah hi. Dena, tua i sanggampa i gen maw? Topa Jesu a hong pai dawn i muh takteh bek i kipuah ding maw? Mihing pen diakdiakin USA gamah pen sihna tawh kithuah den ci mai leng. Bang hang cih leh mawtaw loin koi amah pai thei lo na hi ciangah maw? Tun Yangon khawngah pen, laingka ah pen tawh pai thei, a kei leh zong khe tawh i pai theihna pen tam mahmah. Kei bang khe tawh mah i pai zel kai ve. USA pen mawtaw lo tawh koi amah pai thei hi lo. Mawtaw le accident tam mahmah si. Ei in pen i hih theih zah hoih takah i hawl hang, hih lamah mi khat peuh in zukham pipi tawh hong hawl ah leh a hong tai khak ah leh maw, i bei ziau thei e. Tua ahih manah nisim nisim i nuntakna pen Pasian tawh i ki-ap ding maw? Pasian ah i dan bangah i kipuah ding pen thupi mahmah hi maw? Le hih lai pen le i gamtatnate, i omdante pen maw, bangmah a message khat zong om lo a i om ding thupi mahmah hi ci-in kamsangnu in at hi. Counsels on Diet and Food ah bangci a lai hiam cih leh, Pasian tate in amaute hih ngiat ding kipuahphatnate thupisak lo a, a mawhnate pan hong siangsak ding hun bek ngakin om leng, tawikhai tawh a kiteh hun ciang zan mahmah ding hi, ci ahi ve. Maw, kipuahphat a ding hunah kipuahphat nuam lo ve, a phamawh lo ve, phamawh lo ve. Pasian pen hoih lua hi ciangah hong maisak mah ding, hong maisak mah ding hi cih dan khawngah, i kingaihsut takteh tawikhai tawh a kiteh hun ciang zang mahmah ding hi. i pumpi le i lungsim ah a nin om khempeuhte Pasian sawlna banga kisiansuah a siangthona nun ngah theih nadingah a hanciamte bekin Pasian Kha Siangtho silpiak pen ngah ding hi, ci ei. Tua ahih manin zekai lota, zekai lota i cih loh nadingah tuna pan kipan i kipuah ding hun kisam mahmah ta hi. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in thei ta na hih manun tu-a bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hita hi. Bang hang hiam cihleh Jesu Khrih i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw hi. Zan khuamial bei dektaka sun khuavak hong tung dektak ta hi. Khuamial sungah gamtatnate khawlin khuavak sungah na zatte zamta ni. Korin ah bangci a lai hiam? Thu um taktak mah i hih hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrih om ahih manin thu phawk un, ci. Bangci danin kisittel ding hiam? Zing sun nitak an nek kul hi. Tua pen i pumpi ci le sa a ding maw? I pumpi ci le sa a ding. I kha a ding e leh zingsang i thawh ciang zong nasa mahmah in thu i nget kul hi. A nget zong i nget mah ahih hang phitalu ah i nget ciang pen hoih lo maw? I an nek dawnah zong i nget zel mah ahih hang tua hunte ah zong a citak mahmah i nget ding. Tua banah Daniel bangin ni khatah thum vei i nget kul hi. Lai Siangtho i sim kul hi, i kha a ding maw? Ko Yangon ah ko innkuan omdan ci mai leng, i hoih cihna zong hi tuan loin, ahih hang Pirota ka om sang pen Yangon ah pen kha lam tawh i bang ahi a, kidim deuh bang ken ka ngaihsut hi. Pirota lai zong le zing nitak pen i kikhawm zel mai a, Yangon ah pen zingsang nai 6 le a lang i tate sang a pai ma in kikhawm, morning devotion zang. Tua khit teh nai 8 ah biakinn ah nasem khempeuhte mi 40 val kikhawm in i kikhop zawh lian ah hih tohkhat chan tan lang ngiu maw? Tun pen le a sim zo ta mah ding. A masa ah Tuanpupa le Kamsangte pen Kawlpau tawh simin tua a laklawh laitakin hih pen tukum ah ding sim kik leng ci-a hih pen i sim hi. Tua zingsang khat ah mai thum mai li i sim zel, i vekpi in bu khat bu khat tek kem in maw? Tua khit teh sun 12 ah dak sat leuleu tua a pen biakinn ah pai in hla dawng khat sa in thungetna nei i deih tantan. Tua khit teh nitak nai 7 ah dak sat leuleu in tua a pen a innkuan biakinn ah pai in hla dawng khat khawng sa in tua a thungetna i deih tenten mah nei leuleu. Tua thungetna i neih zawh takteh i inn ah ciah in innkuan kikhopna nei. Ko innkuan kikhopna ah zong nunglam ah pen hih Lusei pau tawh Khristu kiang zuatna pen i sim khin. Bu nga ka nei ahi ve, Lusei pau tawh maw, bu nga nei, ka tapa in khat, ka tanu in khat, a u in khat, a nu in khat, kei in khat, bu khat bu khat tek sim. Tua hih i sim khit teh hih zong hih CD sungah maw, CD sungah Lusei pau tawh omsa hi ciangah tua pen lai tawh print e maw, print in, nga khawng print in, khat tuak, khat tuak, khat tuak, innkuan khat ah bu khat, bu khat, dal khat, dal khat cih dan ah, tua dan ah i sim ngiatngiat hi. Ei in i muh, gentehna kei bekin ka sim sangin i tate in amau kuta in sim leng thupi sak zaw ka hih ciangah maw, tua danin i sim zel. Tun pen ka om loh sungah a sim ding zong a vekpi in ka bawlsa hi. Ka hihsa pen ka om loh sungin na sim zo dingin na hanciam un ci-a ka vaikhak tengteng hi maw. Hoih lua, hoih lua hi mai hih thu pen maw, hoih lua hi. Tua dan ah zing sun nitak a innkuan kikhopna an nek dawn, i ihmut dawn, zing i thawh thunget bek hi lo a, tua dan ah thu i nget takteh pen i lungsim pen nuam in dawimangpa tawh pen tawm kigamla deuh bang a i kingaihsun e maw, kingaihsun hi. Tua hi ciangah nasepna i buai mahmah hi ahih hang i pumpi i ci le sa dingah sum i zon theih nadingah tha a hong pia Pasian a ding pen ni khat ah minit 5, minit 10 bek pen loh theih lo a i kha an ding pen i nek veve kul ahi ve maw. I pumpi a ding an i nek bangin kha lam an pen i nek kei a leh Nipi ni khawng bekah hiah lai hong pei pen zong hoih pen hoih lua ahi hang, bek tua pen cing lo ahi ve maw. Nipi lo ah zong nisimah Pasian a dingah i kipiak pen kul mahmah hi. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite a dingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian thu i zuih pen Pasian i it man hi. I zuih kei leng, i zuih kei leng gupkhiatna ngah lo ding hi ve cih dan khawng lungsim pen hoih lo ahi ve. Ei in pen bang ahi a, gupkhiatna ngah khin ka hih mana Pasian thute pen ka zui hi ci i kingaihsut ding hi maw. Hihte ka hih, van gupkhiatna ka ngah nuam hanga hihte pen ka zui hi i cih pen le kilumlet, bang hang cih leh i hanciamna tawh gupkhiatna a ngah ding zo kuamah om lo. Sabbath ni i tanna khawng, sawm ah khat i piakna khawng, bangzah bangzah a Lai Siangtho sima hih kamsang laite khawng i sima i omna hanga gupkhiatna pen i ngah hi lo. Tua banin gupkhiatna min ngah thei leng amaute in kisuang ding hi ve maw. Keima i siamna le pilna le kei ka hanciamna hang gupkhiatna ka ngah hi cin vantung a kahto hun ciang Topa Jesu pen a simmawh ding ahi ve. Efesa a lian 2 a neu 8 le 9, tua dan hi lo hi. Gupkhiatna i ngah theihna pen i upna hang bek hi ci maw. I upna hang bek hi. Tua ciang khat vei i upna zong kicing lo. Pawlpi mite zong a thanemte om, a tawm a thahatte zong om. A thanemte zong en pen i simmawh ding hi tuan lo. A upna pen neu lai hi ve maw. Tua ciang aw lawm aw, tawm pen bang ahi a, khangto deuh ni ci a tha i kipiak kul lai ve maw. Philippi a lian 2 ah Paul in bangci gen hiam cih leh, gupkhiatna na ngah theih nadingin nasa mahmah in na hanciam un ci ahi ve maw. Ei le pen i kihanciam ding, i kihanciam ding ka cihnopna pen, Pasian in Abraham a tapa pia dingah, Moriah mual tungah a tapa pia dingah a pai lai-ah bangzah in hanciam hiam, bangzah in haksat hiam? Topa aw, hih ka tute tampi tak ka tapa sangin piak theih loh maw, hong sang ve cin. Bangmah Pasian kiang pan dawngna ngah lo ahi ve. Moriah mual tungah na tapa na pia ding hi cih bekbek pai, ni thum sung pai, tua khit teh a salate pen mun khatah koih, a tapa tawh pai, a tapa in bang ahi a, a sin kah bang ahi a, tem tawh hong dawt ahi ve. Bang dan hong dawt hiam? Pa aw, en ve hei, kei in pen sing ka pua, nang in tem tawi, mei zong tawi, ahi hang biakpiakna i zat ding tuuno koi ah om hiam? Abraham pen maw, a lungsim ah pen nasa in ka pai ve. Ahi theih zah ah Pasian sawl ahi ciangah, Pasian sawl ahi ciangah, ahi theih zah ah tua Moriah mual tungah a pai pen a tapa tem tawh dawt taktak tak teh vantung mite a kut ah pen deihtakin, ci pai maw, Abraham, nang in na tapa nangawn zong kei a ding na piaphal na hih ciangah na upna pen a hman taktak hi cih pen ka thei hi. Tua ahi ciangah tun pan kipan nang pen father of faith, upna a neite i pa hong hi ta ding hi ci ve maw. Tua ahih mana i hih theih zah hanciam, ahi hang i hanciamnate pen Pasian mitmuh tawh tehkak leng bangmah ahi lo. Ahi hang i hanciam tektek pen thu pah hi hi. Bang hang hiam? Gupkhiatna ngah khin, Pasian um khin i hih ciangah i upna, Pasian i itna pen, Pasian i upna pen bang ahi a? Bang ahi a, i gamtatna tawh i lak kul veve e maw. Up hi, up hi, up hi, ka up mah hi ci a bangmah gamtatna tawh i lak kei a leh, a thukhen ding pa pen bang ahi a, kua ahi a? Pasian mah, i pastorte le i pawlpi makaite, i upate hi lo, Pasian mah hi ciangah i hih theih zah i hanciam ding thupi mahmah hi maw. Keimah ka hong pai baih ding hi. Kuamah in na ngah ding uh gualzawhna lukhu hong tuhkhak loh nadingun na neihsate uh hoihtakin na lenkip un, na lenkip un, thupi mahmah hi maw. Topa Jesu hong pai ding nai mahmah ta hi. A sawt loin National Sunday Law hong tung ding. Tua khit teh buaina tampi tak hong tung dingin, tua zawh ciang pen hehpihna kongkhak hong khak ding hi ta maw. I mai lian ah om ta hi. Ahih manin Pasian thukhenna a thuak dingah i kigin ding thupi mahmah hi. Sanggam u le naute, a leitungah pen le i kimuh kik ding zong haksa veve mah ding hi. Maw, i ciah khit teh pen ding hong pai kik ding cih zong hamsa mahmah i hang. I omna ciatciat ah, i omna ciatciat ah Pasian thukhenna a thuak zo dingin, Topa Jesu a tatsate le ding a hong pai hun ciangah, a dawn zo dingin i vekpi tungah i biak Pasian in thupha hong buaksuksak ta hen. Amen. Amen.